yitwa Jean Gilbert, hama rero hazamo n'irindi bita surnom ritazirano bita Yaounde rero ryavuye kure cyane tukiri abana bato muri za 70. Hari ekipe y'i Congo n'ubu gikomeye cyane yitwa Tout-Puissant Mazembe, icyo gihe yitwa Tout-Puissant Angleterre. Hari ababara bafite abakinnyi rero, ekipe yanje icyo gihe twari muri 3e division, twari yitirira amazina y'aba star. Nk'ubu urabona, nk'ubu harabana bita Messi, bita Ronaldo, Cristiano, bita bande. Natwe icyo gihe twafashe amazina y'abajure ba Mazembe bitwa iyo zina rero Yaounde, kuko uyu muntu yitwa Karara yari afite ishoti rikomeye cyane, nanje rero ngikina umupira afite ishoti rikomeye cyane, naho ryavuye cyane cyane Yaounde. Jewe ikintu nkunda cyambere ntakubeshe, nkunda ikintu bita kompanyi, abagenzi twicaye dutwenga, ko genda kunda gutwenga cyane, kunda kuganira ama blague, ibintu bitwenza, nibwo buzima numva bworoshye, ukicara n'abagenzi mugatera inkuru mugatwenga mugataha. Nicyo kintu je nkunda franchement, sina nkubeshye nta kindi. Navukiye mu Burundi, mfise imyaka myinshi cyane, 60 irenga. No kuvuga ko maze imyaka 33 muri aka kazi k'ubukoca bwa entraîneur. Mugabo iyo myaka 33 yose sinayikoze muri Vitaro gusa, nakoze mu makipe yandi mugabo yo mu Rwanda. Hari gihe championnat ngaha mu Burundi igeze kuba nabi, tumara nk'imyaka hafi imyaka 4 dufise ibibazo muri championnat, nta championnat ibaho pratiquement. Imyaka za 2000, 2001, 2002, 2003 sanga ari ibintu borganiza gutyo, hari ingorane nyinshi muri federation. Icyo gihe nacenja mu Rwanda, na entraîner equipe yitwa Les Citadins, actuelle wibayita AS Kigali. Mvuyemo na entraîner equipe yitwa Rayon Sport murayizi, na entraîner Kiyovu, na entraîner APR muri ayo mwanya mutoyi, na entraîner mu equipe kwa rane cyangwa 5 ko nyuma yaho naje kugira ibibazo muri Vitaro, ngiye nja mu Rwanda na entraîner equipe ya APR, kandi nja no mu equipe yitwa Bugesera ya Bugesera. Mugabo ntitwashoboye kubandanya nangaruka ngaha muri Vitaro. Uvuga ko muri Vitaro urabye imyaka maze muri Vitaro shika imyaka 30, hafi 30 ndi umumenyereza wa Vitaro. Ku championnat zishika nka 25 tuvuge, antuka nka 20 twarazitwaye Vitaro, cyangwa 18 tutakabije 18 coupe za championnat gusa. Mugabo garushizemo n'ibyama coupe yandi organisation ma coupe asanzwe, nabyo turafise byinshi cyane. Ugeze nk'imuhiri wanje ubibona, cyangwa amafoto cyangwa ama medaille byose ubibona. Tumaze gutwara ibikombe byinshi cyane, birenga bikaba 20 25. Urumva nta kintu kinezera nko kutoza umugwi ugatwara igikombe. Urumva rero naranezerewe imyaka byinshi cyane kubona tuba champion, ugatwara ibikombe, biranejeje. Hari n'igikombe cya Sekafa twatwaye muri Sudani, cyaranejeje kubona ekipe nka Vitaro. Icyo gihe ntiyari na Vitaro tuzi, ntiyari Vitaro ikomeye cyane nka zimwe za kera, ngo icyo gikombe twagitwaye. Ikindi gikombe cyanejeje ni igikombe twatwaye cya Sekafa, kandi mu Rwanda nagiye gufasha mu Rwanda. Bansavye ngaha nari muri entraîner Vitaro na equipe nationale yo ngaha iwacu, Intamba baransaba ndagenda ndabafasha ba equipe ya kabiri yanje twara coupe. Iyo coupe rero yaranejeje cyane rwose kubona equipe y'aba reserve ari itwara coupe ya Sekafa, ngira ngo 99 2017 tuhejeje igice cya mbere cya championnat. Nagize ibibazo, mbona nta kimwe ndatungurwa ngo akazi karahagaze. Baranyirukana ku kazi, ndagenda mu mushomere. Icyo kintu cyaramaritse kabisa, ko nabo bakwirukana atakosa nari mufise, kandi uri champion
naho banyirukanye ngira equipe ya kabiri twayirusha amanota ashika 12 cyangwa 18 mba nibuka neza muri 2017. Ikintu cyarambabaje kubona equipe yanje na formé ko ndibuka ko nari maze no kubwira president iyi equipe tuyigumije murayivuga equipe yarimo ababasha siri bacabarara ba Rodibande ari equipe ikomeye ba David ba Gaël bo barya bose ntabwo nije equipe niguma gutya peut-être twongera mu kintu nk'umwe ndabemeza ko dushobora no gutwara Coupe d'Afrique cyangwa tugashika no muri finale mugabo buraca baramamagara ngo akazi kaheze. Icyo kintu cyarambabaje cyane kubera jewe no kubera umurwi nari maze guforma imyaka 2 ubu ari umwaka wa 3 kuva tuva muri Sekafa twaciye duforma equipe nshyashya nziza ikomeye mugira mwarayibonye namwe twatwara amakupe yose ngaha tworganiza amakupe yose twaratwara. Mugabo rero kubera kumenyera akazi sinobabesha jewe ubu nta kintu kigishobora kumbabaza mu mupira. Namaze kwishyira mu mutwe wanje ko ibintu byose birashoboka, akazi kakabura, match ugatsindwa ukabyakira nkuko bishitse, ugatsindwa ukanganya ugatsinda. Sinshobora ngo ndanezerewe cyane twatsinze kuko ejo bishobora guhinduka. Nezerwa ruko champion yeze mbaye champion nkuko nabimenyereye. Mugabo kuvuga ngo nashavuye nababaye kuko twatsinzwe ibyo ntibikinshikira jewe. Donc nta kintu usibye icyo kintu cyambabaje nta kintu kindi cyambabaje mu mupira.